La nuit est à deux pas de cette sorte singulière d'inquiétude que certains mots me laissent à la gorge quand je les trouve au réveil pris au cage du petit jour. Mots miraculeux, sentant encore le voyage et l'ailleurs, j'en tiens depuis l'enfance l'anthologie scrupuleuse. Certains matins, parmi mon trésor nocturne, je découvre, à peine dépouillé du rêve qui le portait, un de ces joyaux très rares que j'ai nommé mots pérégrins. Ceux-là ont un pouvoir particulier qui me les rend précieux entre tous. Ils sont des mots chasseurs, capables de retourner à leur source et d'en revenir ramenant quelques proies enchantées, dont par avance je ne me lasse pas d'augurer la surprise. Encore faut-il montrer un peu de prudence, car parfois ce butin toujours inattendu recèle un verbe périlleux dont l'intrusion verrouille toute parole en silence, n'épargnant que lui seul, coquille creuse et pourtant assommée. D'autres fois, les yeux s'ouvrent ébahis. La nuit facétieuse m'a affublé d'un groupe de mots clowns qui s'assemblent par deux, s'éjouissent et cabriolent en un tintamarre vertigineux. Ils sont de piètre usage, étant rétifs à toute emprise, mais ils n'en méritent pas moins respect, car ils résonnent des voix perdues des fées de nos enfants. Au lever faste, un ou deux mots germent, un peu brouillés dans la pensée renaissante, viendront amplifier chaque émotion d'ordinaire si fugitive au cours de la journée. Mais ce sont termes de longue portée, d'un entretien difficile, exigeant soin et délicatesse, dont la floraison malgré tout reste précaire et semble dépendre d'une grâce. Toute la magie de la nuit se réserve en eux, qu'il suffit de déployer sur une page blanche pour voir se dérouler les routes insoupçonnées, les somptueux lointains. Des maîtres mots, je ne dirai rien, leur présence improbable m'étant connue depuis trop peu. Deux cependant déjà m'est parvenu un éprouvant savoir, une seule fois dans toute une vie, lors d'une aube précoce, c'est un mot solitaire qui vous hisse d'un rêve, un mot unique, mot signal. Et vous savez alors qu'il va falloir partir, rejoindre la nuit dernière et n'être plus qu'un mot dans le sommeil d'un autre.